Longle alam ke aputhak MLA Dorsing Ronghang pen birta me kepha. Dillai police atum ser kepon kanghu atum aphan kenepdun long. Dolamara Northern Range keparlo Golaghat District ahoi along habit ingnar jonni kithi. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Doboka pen Dimapur bypass and four lane atovar kaselamji aphan Sector 3 along longle alam ke aphong aphong nangklanglo. Laso along MLA Dorsing Ronghang lapen asopo atum longle alam ke keklang along amen keklangdun ke ahok kali pusi MLA Dorsing Ronghang pen birta me kepha along ningjepon. Lasi alangli pen lamchak kepipon aputhak lang-ik sinang. An a press media along keklang Phuloni MAC pen anparte Howraghat a MLA Phuloni abojar along jingkoinot hem rongrang along longle asopo amen mate amethang amen chemokordet pu labangso keklang alam lake ahok kali, chobai. Athe labangso longle penang ajir iding pen ke la industry solvent atumsi do, etame record along ke solvent amen ta ave, industry amen ta ave, pen de longle kepivek atum be asor sorkari gaonbura atum pini ta do, alangtum ta pulo netum ta sita buhi along ta non anta sohi kru longle lang. Si laso longle alanglitum industry pen athang sekai isi atangka kerap ta longle, sakuri pu alam tame yap ta longle, lasi non amat abangke labangso longle bojar committee aphan le pidet lonang. Athe alangtum ningkan thomkep phlikep thang akam pavangve apot pusi dak council pen labangso aron ateng pensi laso akam abangke klemponlo, bojar committee aphansi laso amen ke thapponthotlo. Lasi lapuson thang aproman ave pen kekoitap abangphu atum aphan, alangtum aphan neli nanglitum pen pachini ingtung helo, alangtum prapjin pen labangso kechokche alam abang alangtum abang chesikar nangji. Kali pulo tangte neli alangtum aphan, neliphan labangso rat athengno neli nong nangkejo, akehingno anong nangkejo. Laso apot neli alangtum aphan ke pini sorkar along tame neli lamhoi pinangkokpo. Lasi la-anchot kali, penang adim along do je ahemphu atum bang alongle anut anut mondol atum tangho inut banghini abangphu atumsi thi paruhum-et pu. Lason thi paruhum-et do pulo tangte nanglitum case pidamoi. Nangli methang patta dolor alongle jongsi komane nangcherai pidet, mane nang-en pidet pute neli along damnoi, neta nangrap unpo. Lasi pini ke lapuson alamthe aputhak ke alangtum paklangkle si lahai atum amen ke dak avedet nangji le, kosonsi latum amen le do-olo pu. Amen kosonsi do-olo pute circle office along le record lang boi. Circle office record along jongsi patta amen dokok pulo tangte highway atum ke lahai atum amen ke dak avedet nangji le, kosonsi latum amen le do-olo pu. Amen kosonsi do-olo pute circle office along le record lang boi. Circle office record along jongsi patta amen dokok pulo tangte highway atum ke patta along amen do atum aphansi compensation pinangpo. Lasi dak neli theklong Khoya Sing Terang alangli abangke amethang alongle apatta along keklang apoisa ke che-en-etlo. Che-en-et aphi anta non alang pu abangke laso apoisa neke long-undelang. Lapente alongle kave atumsi poisa long are. Alongle kave atum le kosonsi poisa kelongpo? Alongle kedosi poisa kelonglo. Alongle kedosi poisa kelonglo. যাৰ মাটি নাই, তেওঁলোকে কম্পেনচেশ্যন কেনেকৈ পাব? যিসকলে হাইৱে অথৰিটিৰ পৰা কম্পেনচেশ্যন পাইছে, তেওঁলোকৰ নামত মাটি আছে, তেওঁলোকৰ নামত মাটি আছে। যদি পট্টা নথকা, নাম নথকাকৈ যদি টকা পায়, তেনেহ'লে আপোনালোকে তথ্য সহকাৰে লৈ আনক। Aproman vanoi. Amen ta ave, apota ta ave, ta poisa kejoi nangdun aret. Amen chethap aret. Pu lason do pulo tangte lason vanoi. Seta pota ke kosonsi dokoklo pu abangke hala alongle hem thuji chinipo. Alang men pota avedet. Jongsi ne la ne longle, ne longle nesi kecherai rai le, ne men avedet pulo tangte nangmen kopi pusi avedetlo. Lake alongle hem thuji chinipo. Athe ilitum kadokave kethurdun pak akam avelo. Hala alongle hemphu abang, hala aphan bondok tong kachipi ne, kachiyor tong kachiyor lo ne, hor bong men tong alam chekroi lo ne, hala abangke halatum si chinilo. Seta komane alongle apota ta do, land acquisition ta pon-etlo, halabangso alongle si bang cherai pidet pulo tangte laso abangke akechokche the. Lasi pini penang adim keklang do, bojar, Phuloni bojar along Congress office alongle, netum ke poisa long-un-edet pu alam. Phuloni bojar along ta Congress office alongle, netum ke poisa long-un-edet pu alam. Oh, sorry, চলি আছে, sir. Phuloni bojar along Congress atum jongsi nanglongle do pute pota chevanoi. Center along tame nangtum jongsi nanglongle do pute pota chevanon. Center along ASDC office, BJP office ta do, latum pota ave. Apot bang hang. Matijong niphai 11 arni porphai 6 ra achitim apor naka checking asai kedeng bom ahut ihum Hyundai Venue AS01 EV 2350 amotor along pen hom phlikep ra sirkep aser Dillai police atum kenepdun long abirta KAT News along birta nangpale. Bangso ador kesopik aser kepon kanghuji aphan kabor-i lake Prakash Basnet arta 32 lapen Subhas ta Bisia arta 24. Lapen banghini ta Manipur asor pusi pangthekpon. Kenepdun longchek aser Bokajan SDPO John Das lapen Golbars atum pensi aron ateng pen sispondetlo. Bangso aser hithi along ador kuti 4 sose doji pusi police atum pen pachinipon. এইটো বেচিকেলি আমাৰ ৰেণ্ডম নাকা চেকিং, আপোনালোকে জানে ডিলাইত এটা আমাৰ তিনিআলিটোৰ সদায় চেকিং চলি থাকে। তো সেই মৰ্মে এখন গাড়ী, মণিপুৰৰ পৰা অহা গাড়ী আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰা হ'ল। ইণ্টাৰচেপ্ট কৰোঁতে ভালদৰে থৰলি চাৰ্চ কৰা হ'ল আৰু যোনটো মানে কি আপোনাৰ চকাৰ তলত হুইল বেছ থাকে, তাত চাৰিটা পেকেট পোৱা গৈছিলে, ক'লা প্লাষ্টিকেদি ৰেপ আপ আছিলে। তাৰপিছত আমি চাৰিটা packet in presence of independent witness, on videography কৰি আমি খুলিলোঁ। খোলাত আপোনাৰ 49 piece gold বাৰ পোৱা গৈছে আৰু টোটেল ৱেইটটো আছে 8.018 কেজি। ছাৰ, ক'ৰ পৰা ক'লৈ গৈছিলে আপোনালোকে? এইটো মণিপুৰৰ পৰা আহিছিলে আৰু তেওঁলোক গুৱাহাটী যাম বুলি কৈছিলে। এইটো স্মাগলিংটো কৰি থাকে, drugs, gold smuggling হৈ থাকে, কিন্তু গ'ল্ডটো জেনেৰেলি আমাৰ ধৰা কেতিয়াও পৰা নাছিলে, এইবাৰ ফাৰ্ষ্ট ধৰা হৈছে। কাক দিবলৈ নি আছিলে গম পাইছে নেকি কিবা? এইটো ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে। ছাৰ, লগত কাৰোবাক এৰেষ্ট কৰিছে নেকি? ইতিমধ্যে দুজন মানুহ এৰেষ্ট কৰা হৈছে, এজনৰ নাম প্ৰকাশ বাছনেট আৰু এজনৰ নাম সুভাষ বিষ্টা। ক'ৰ হয় ছাৰ তেওঁলোক? তেওঁলোক এজন থৌবালৰ বাসিন্দা আৰু এজন সেনাপতি। Dolamara Northern Range keparlo Karbi Anglong pen Golaghat adui Sapjori along habit aingnar joni kithilot abirta nelitum apherangke Rangsina Bey pen KAT News asai hem along birta nangpale. Pherangke adilung atum forest asaikhi atum aphan karju ahut nangkethandun ateng ke ingnar api ejon lapen ingnar aso ejon thilotlo. Lasonsi kechopan bom ahut dovai kecholong lok pensi labangso ingnar kithi tahai pusi forest asaikhi atum pen honthepon. Lasi ahokpet kapathingji aphan Guwahati pen forensic report aphan vangbomlo. Laso aphetsi kosonsi kithi longlok ma klardak pen pachini thekpo pusi nangpachinidun. Pini laso ingnar kithilot aphuthak neli acheni tovi ajo prai baji 11 apor ingnar ajak lapu ilitum ahabit pen nangdunlo, kala Dolamara habit pen pu nangchopan aphan pun rit nang, hidi nang vanglo. Laso aphi mane pen dak latum pen apor chopan pen aphi kopi tong kecholonglo ne chinilo amat joni ingnar abangke api aso latum abangke daksi thi nangkok. Lasi nelitum doctor atum kaningje lapen ke la monit atum ketheklong ateng te pini poison si kecholong lasonsi nelitum kamatha. Lasi non doctor atum postmortem kori bomlo. Seta result abang mo la forensic pen nanglerok tike ladak pen chinidetpo. Honde abang ke dawai si cholo. Dawai si cholo. Lasonsi nelitum kematha ketheklong ateng te. Non nelitum chini ateng te la asu ijon ni pen ijon abang ke api themchot, ijon abang ke alu asu. Makhana pu he. La abang ke makhana asu abang ilitum Karbi Anglong si purilo. Labang la kethe abang Golaghat district. La abang ke ilitum chini mane ingnar kaita ilitum la Dolamara habit si kaita dover. Jo, ningkan kangthim dak si do. Ba pen atum nangchopan lapu hidi nangchopan pan. Lasi kopi abostu kecholong ni labang ke nelitum ta chindak la. Sir, nangli men chethan ik tha. Neli men ke si Bimol Singh Teron. Oh, nangli Mas Teron, non dak Dolamara Range along si do. হয়, এইটো এতিয়া আমি তদন্ত আৰম্ভ কৰিছোঁহে, এতিয়ালৈকে কনক্লুজনত আহিব পৰা নাই। এনেই প্ৰাথমিক তদন্তত দেখা গৈছে যে এইটো দুটাই মানে পচিবিলিটি আছে। এটা হ'ল বিদ্যুৎপৃষ্ট হ'ব পাৰে আৰু এটা হ'ল আপোনাৰ পয়জনিং হ'ব পাৰে। দুইটাৰ আমি এতিয়া এক্সামিনেশ্যন কৰাৰ পাছতহে সঠিককৈ ক'ব পৰা যাব। তো বিদ্যুৎপৃষ্ট লাইন আমি এইটোৱে সন্দেহ কৰিছোঁ যে এটা তাতে পাৱাৰ ফেঞ্চিঙৰ লাইন এটা ওচৰতে আছে য'ত মৰিছে। চ' সেইটো এটা সম্ভাৱনা আছে আৰু এটা হ'ল পয়জনিং আছে, মানে দুইটাই। পাৱাৰ ফেঞ্চিং কোনে দিয়ে এইটো power fencing? Power fencing ইয়াতে এতিয়া জানিব পৰা মতে কেইজনমান স্থানীয় মানুহে এইটো বহুত দিনৰ পৰা আছে, কিন্তু তেওঁলোকে কোৱা মতে এইটো ফাংচনেল হৈ থকা নাই, ইনএক্টিভ হৈ আছে। তো চাব লাগিব এতিয়া পচিবিলিটি কি কি ওলায়। ছাৰ, এনেই পাৱাৰ ফেঞ্চিং ইয়াত দিব পাৰে নে নোৱাৰে? পাৱাৰ ফেঞ্চিং দিয়া তেনেকে ধৰি লওক যিহেতু ইয়াত মানুহে, হাতীৰ কৰিডৰো হয়। এতিয়া ধৰি লওক আপুনি কৰিডৰ বা হেৰি বুলি কথা নাই, মানুহে নিজৰ প্ৰপাৰ্টি ৰক্ষাৰ কাৰণে সকলোৱে এনেকুৱা ধৰণৰ কামবোৰ আজিকালি কৰি থাকে। আৰু বহুত ক্ষেত্ৰত আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত বা আমাৰ তেনেকুৱা হেৰিত পাৰ্মিশ্যন বা তেনেকুৱা নোলোৱাকেই মানুহে কৰি থাকে। এতিয়া সেইবোৰ গোটেইবোৰ চোৱাটো মানে সম্ভৱপৰ নহয়। নিজৰ নিজৰ প্ৰপাৰ্টিৰ কাৰণে মানুহে কৰি থাকে। আৰু হাতীটো এইটো গোটেই অঞ্চলটো হাতীৰে অঞ্চল বুলি ক'ব পাৰি। গোটেই কাৰ্বি আংলং গোলাঘাট বৰ্ডাৰ হাতী অহা যোৱা কৰি থাকে সকলো জেগাতে। আৰু বিশেষকৈ খেতিৰ সময়ততো মানে এইটো এটা ৰেগুলাৰ ফিচাৰ হৈ থাকে। গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ কামবোৰ হৈ থাকে। তেনেহ'লে হাতী কেতিয়াবা পায়, মানে actually salt necessity যেতিয়া এৰাইজ হয়, সিহঁতে এনেকুৱা কৰে। সেইটো কৰাৰ কাৰণে কেতিয়াবা ইউৰিয়া হওক, কেতিয়াবা পেষ্টিচাইড হওক, নিজেও খাই লয় কেতিয়াবা। ৰাইজক এইটোৱে যে সেইবিলাক বস্তু ভালকৈ থ'ব লাগে আৰু যি আমি হাতীৰ কাৰণে শ্ৰদ্ধা ৰাখোঁ, সেইকাৰণে আমি হাতীৰ অলপ ভুলটো আমি মাফ কৰিব লাগে। Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Optical, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihen amo pi puthot birta along vangthulo. Balipathar along Karbi Anglong Social Prosperity and Economics Reform Society atum Ru Semson Sing Ingti akumlin kaselamji aphan long-e kesongpon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen KAT News asehem along birta nangpale. NH 39 atovar ari along Karbi akhei aphan district nangkevanpi Ru Semson Sing Ingti akumlin kedo akenangsot pu mathaponsi kumlin kaselamji aphan pini long-e songponlo. Labangso akumlin Karbi ningkan kimi aphrang aphrang kapatangji aphansi bor-iponpo pusi Karbi Anglong Social Prosperity and Economic Reform Society akongchunbang Tharson Engleng pen nangpachini do. Kardom, pini Matijong 12, sengkan 2011 aningkan. Pini arni nelitum ladak Sangti Hidi mate Balipathar aklam along ilitum aphusar Ru Semson Sing Ingti akumlin ke-e pusi nelitum Kespar Society mate Karbi Anglong Social Prosperity and Economic Reformers ahin pen nelitum pini along-e somlonglo. Laso along-e kesom along jirpo jirpi kadokave kachito atum aphan neli ahin pen suri suri akardom pajirlo. Laso kepachun thekji aphan kadokave dak Sangti Hidi ahavar arat atum sitame nangchitudunpo pusi ning aklong pen ning chethelo. Lasi nelitum laso asai kepachunji abangke non kevangji sengkan kimi Thangthang Karbi ningkan kimi ahut si sai pachunji aphansi nelitum akemang paduponlo. Kardom. Amatsi oso abangke nelitum laso plan abangke arjiding-olo nelitum kamatha abangke. Sitame nelitum anuttin ta kacharli hong lahai kacharli dokoklo, laso apotsi nelitum laso dak abangke klem un-edetlo, bonsitame pini arni abangke nelitum long Ru Semson Sing Ingti akumlin kekimji aphan ke nelitum pini long-e somlonglo. Lasi neli first of all kachoro kangtung, laso kachoro kangtung abangke longle ahemphu atum aphan, longle ahemphu atum aphan nelitum aphan la longle abangke nelitum aphan allocate lo, nelitum aphan allotment nangpi-etlo, lasi alanglitum aphan suri suri akardom kachoro pilo. Lasi adunthu abangke sob members aphan tame neli Kespar along nangkeklemdun atum aphan an tame neli choro parlo, alanglitum pen bidi sore kadokave pen long pen nelitum pini arni anke nelitum laso along-e somlonglo. Lasi nelitum kamatha abangke Kespar pu kamatha amat ta lalo, a-motto amat ta lalo, Social Prosperity and Economic Reformer pu. Lasi socially pini tame lata isi social akam lo, society aphan isi akeme lo, lasi nelitum abangke a-plan abang do-olang, bonsitame laso first ke lasi Ru Semson Sing Ingti akumlin kekim abangke lake first step pusi pulo, lasi nelitum kamatha abangke do-olang. Bonsitame pini arni abangke nelitum laso along-e abang somlonglo, lasi Ru Semson Sing Ingti aphan ilitum kosonsi alangli akemang dopik, alangli akemang dopik, lasi laso akemang abang kosonsi ilitum amahang paklar thekji ma ke non ilitum pirthe dobom atum, Karbi Anglong arat atum kosonsi kepaklar thekji ma, lahenlo, lasi neli message pi kangtung abangke ilitum politically atum aphan ilitum akhak hepin pen ilitum tame isi as a citizen, as a responsible citizen, ilitum tame kam abang, lahai kam abang ilitum abangke klem me ma, lapen ilitum tame Semson Sing Ingti amahang akemang abang ilitum kosonsi papleng thekji abangke lahai akam pensi ilitum paklem, klempon nangpo, lasi lalo neli lam kaningje abangke, lasi lapen laso dak isi neli briefing tung, isi Number 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong ariso ejang atum chelangsi tovar kapangthir asai keklempon abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News asahem along birta nangpale. Methang arong atovar kaiketa ingthir jirvel nangji pu mathaponsi riso ejang atum chelangsi tovar soding kapangthir asai klempon. Rong rup atovar kapangthir ke sorkar aphan chotonlok ke chokche pusi sai keklem ariso ejang atum ningjepon. Lasonsi arong tin tame methang kacheleng atovar ke chepangthir jirvel nangji pusi Bapuram Tokbi arong ariso ejang atum ningjepon. Nelitum laso tovar kapangthirpon ke nelitum a-area. Lasi PWD atum aphan chonghongbom pulote mentu kai tong ha atum vangne lasi nelitum. Labangso atovar along kangramsu lapusonsi nelitum thekponlonglo. Lasi laso asai ke nelitum non det kali, nelitum aphrang pen setame la nelitum lapusi klemponbomlo. Lasi non apor setame nelitum isi kachelangno dak, mate laso area along pupelo, do-an area along tame sonlo. Lasi tame la nelitum area along abangke non nelitum abangke la PWD atum aphan chonghongbom pulote labangke alangtum nangkeklemji komantu apor ne. Lasi non nelitum abang lapu matha thepin pen nelitum area along setame nelitum isi kachepangthir kenangsot. Okor monit atum ibang arjon lapen hem biri chepangthir chot ta chokche pu nelitum mathasi labangso pini rong rup ta klar nangji. Ladak tovar pen danglok kadokave klar-etlo pulote itum kachelang me isi angthek dopo. Lason thakthaksi isi itum jongsi la chepangthir-etlo pulote itum alon ta dopo. Lasi laso bangso asai abang nelitum klempon nangkoklo. Lasi nelitum keklempon along penang nelitum dak riso ejang chingrumpet pensi nelitum klemponlo. Lasi nelitum keklemponji abangke pini chot ta kali. Itum ke la arnivang setame nelitum labangso asai abangke nelitum. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.